cuento para dormir, un cuentito Jagger, un cuento cuentoso Jagger, reggae por favor para dormir. Este era un cocodrilo que se metió en una laguna. La laguna estaba llena de lanzas voladoras. Porque la laguna era de aire, no era de agua. Entonces el cocodrilo se tiró de cabeza y se partió los morros porque se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire.
Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire.
Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Se le olvidó el dato de que la laguna era de aire y no de agua, y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire. Y las lanzas que ahí estaban se rieron y bailaron y disfrutaron todas juntas de ver cómo el cocodrilo se partía esos morros tan dulcitos, tan suavitos de la laguna de aire.